Meddai Bethan Jenkins, aelod Cynulliad Plaid Cymru ar gyfer Gorllewin De Cymru. Rwy'n falch o gefnogi'r digwyddiad gweriniaethol yma, sy'n dangos bod llawer o bobl yng Nghymru yn gwrthod prynu mewn i ddathliadau'r Jubilee. A'r syniad y dylen ni ddathlu'r achlysur yma sy'n rhoi statws i'r syniad o frenhiniaeth a'r syniad y gallwch chi osod rai pobl uwch ben y lleill dim ond oherwydd eu bod nhw wedi cael eu geni i deuluoedd penodol. Rwy'n credu y byddai Cymru yn wlad well o lawer pe bai hi'n weriniaeth annibynnol yn torri'n rydd o'r hen draddodiadau Prydeinig ac yn creu ei dyfodol radical hi ei hunan. Mwyn i hyn ddigwydd, rhaid i ni ledaenu'r neges nad yw braint yn hawl y gallwch chi ei etifeddu. Bydd digwyddiadau fel hyn yn helpu i wneud pobl yn ymwybodol o hynny. Ac yn Saesneg, Bethan Jenkins, Plaid Cymru, AM for South Wales West, said, "I am proud to support this Republican event, which demonstrates that many people in Wales do not buy into these Jubilee celebrations, nor into the idea that we should mark this anniversary, which legitimises the idea of monarchy and that people can be set above others purely through the family they are born into. I believe that Wales would be a far better country if it were an independent republic, which would break from the old British traditions and create its own radical future. To do this, we must spread the message that privilege is not a hereditary right. Events like this will help to make people aware of that." Diolch, Bethan.